Na jugoistoku Bugarske, blizu granice sa Turskom, dva naroda, Bugari i Turci, vekovima su živjeli zajedno. Sredinom 80. godina komunistički režim u Bugarskoj počeo je da prisiljava oko 1.000.000 Turaka na promenu imena u Bugarska. Oni koji nisu prihvatili bugarske imena morali su da napuste zemlju. 1989. godine, za nekoliko meseci, više od 350.000 ljudi emigriralo je u Tursku. Tako se dogodila takozvana velika ekskurzija. Čitava sela i područja ostala su prazna. Etničko čišćenje je uspelo, a njegove posljedice i dalje se osjećaju, svedoči Izet Ismailov, novinar u glasilima za tursku manjinu u Bugarskoj. Аз лично имам много малки спомени, бледи спомени от този период. Има такъв... Значи забелязвам в възрастните хора. Възрастните хора се страхуват от полицията, от полицаите. Това е останало от едно време. За тях полицая не е нещо добро, не е някакъв добър човек, към когото могат да се обърнат, към когото така да изпитват някакво доверие. Те по-скоро изпитват страх. Това мисля, че е една от последиците на този период, на това, което сме изживяли 80-те години. Смениха ни имената, забраниха да влизаме в джамии, забраниха да слушаме турско радио, турска музика, забраниха да говорим на турски. Имаше тогава някакъв мирен отпор към това, по-ярко изразен 89-та година, но въпреки това не породи тероризъм тук. Седем махли било тук. Седем семейства живееха. Седем семейства живеем. Сега нито едно семейство. Никой един няма сега. Това е къщата на Чичо. Кака казва, че се сеща как сме били деца тук в това семейство, в тая махала. Тук кипеше живот. Ние сме расли, тичали сме, бягали сме. А сега какво виждаме? Това ли е? Ами този селнически въпрос раздели ни всички, пръсна ни като семена. Майка, ако е при едното момиче, къде сме ние? Progon Turaka prilikom velike ekskurzije prema mišljenju regionalnog muftije za tursku manjinu u Bugarskoj, Mjumjuna Biralija, neće dovesti do revanšizma i pojave nasilja koje je postalo tragična stvarnost velikog dela zemljine kugle. Не мисля, че тази екскурзия, която е вече отминала, тя може да доведе до някакъв тероризъм, защото доста време мина от тогава и нейните тълкувания влизат в друг аспект. Те са повече човешки драми. Но в България мисля, че има толерантност. Въпреки, че дълги години беше водена някаква пропаганда, някаква политика, целяща да, си го казвам, да ни унизи по някакъв начин, да ни покаже, че сме едва ли не втора категория. Въпреки това, у българите се усеща някаква толерантност, някакво разбиране към нас. И това мисля, че се изразява в това, че в момента си живеем съвсем нормално с тях заедно. Za razliku od Bugarske, u kojoj je nadvladala tolerancija, nerešeno državno pitanje muslimana na jednom drugom kraju sveta, u Palestini, prouzrokovalo je eskalaciju nasilja i terorizam koji danas čitav svet drži u napetosti. Učestale terorističke akcije i samoubilački napadi Palestinaca u zapadnim medijima obično se karakterišu kao izraz islamskog fanatizma. Muslimani širom sveta, međutim,
Uzroke palestinskog nasilja vide u činjenici da se Palestincima odriče pravo na sopstvenu državu i da im se ugrožavaju etnička i verska prava. Ovog mišljenja je Jervin Hatibi, albanski pesnik koji uživa veliki ugled kod mladih muslimana u Tirani. Po du të them që pse marrim Palestinën si laborator, domethënë për me apliku këtë idenë se si u kthy, si domethënë terrorizmi nisi të bëhet domethënë që nga fundi i 70-s, fillimi i 80-s dhe gjithnjë më shumë gjatë viteve 90, si domethënë u bë edhe islamik. Shohim që lidhja midis islamit edhe terrorizmit është thjesht fakti që vendi ku ndodhin këto padrejtësi, këto përzënje nga toka amtare apo ky dhunimi të drejtave etnike, kulturore dhe fetare ndodh që të jetë në lindjen e mesme. Dhe njerëzit janë të detyruar që, si thosh, lëvizjet e tyre për çlirimtare ose lëvizjet e tyre sociale tim veshin me ngjyrat lokale, që të cilat kanë qelluar që të jenë ngjyrat e islamit. Posledice borbi koje muslimani vode u svetu reflektuju se i na situaciju u Balkanskom regionu, kao i na uopšteno sagledavanje povezanosti muslimana sa terorizmom. O tome govori još jedan muslimanski intelektualac, Hasan Džilo, teolog i profesor na Fakultetu islamskih nauka u Skopju. Во основите на религијата нема тероризам, нема терор. Милиарди и 200 милиони луѓе денес во светот не можат да се окарактеризираат како терористи. Имено, сепак, она што денес се нарекува исламски тероризам, вчера се нарекуваше исламски панисламизам, не знам, исламски фундаментализам и така натаму, се тие одредени стереотипи кои повеќе можат да се објаснат во сферата на денешната пропаганда, отколку да се даде една навистина одредена дефиниција или една одредена поточна анализа. Du të them që gjithë kjo problematik ku, domethënë, atdheu i tre feve monoteiste, domethënë lindja e mesme, atdheu i hebraizmit, krishterimit dhe islamit, qëllon që të jetë edhe si thosh edhe një cisternë e madhe nafte, kupton, edhe gjithë këto nxehtësimi, nxehtësia e emocioneve fetare dhe nxehtësia energjetike e naftës, domethënë prodhon këto emocionalitete. Unë besoj që i njëjti, domethënë do të kishim pasur mëse një terrorizëm themi të krishterë apo shintoist apo budist, nëse nafta, domethënë, apo atdhe imagjinar si atdheu i sionistëve do të kishin qenë në një zonë tjetër të botës, në Japoni, në Australi apo në vende të tjera. Domethënë thjesht konflikti, ky konflikt interesash dhe emocionesh, ku thash përshetohet mistika me ekonominë, ka qelluar të jetë lindja e mesme dhe pikërisht edhe rivendikimet do të jenë me ngjyrat lokale dhe këto ngjyra domethënë dihet që janë të islamit. Izraelska vojska na palestinsko nasilje uzvraća neselektivnim vojnim protivudarima i neproporcionalnom silom. Spirala nasilja u Izraelu i Palestini, u kojoj se naizmenično prepliću spektakularni samoubilački napadi palestinskih militantnih organizacija i tehnološki savršeniji, ali ne manje smrtonosni napad izraelske vojske na vojne ciljeve i uništavanje palestinske civilne infrastrukture, ima poražavajući bilans. U posljednje 3 godine ubijeno je oko 870 Izraelaca i 2400 Palestinaca. Dhe unë du të them që, si thosh, në esencë, aktet terroriste janë akte terroriste. Domethënë, për herë kemi arrogancën e disa njerëzve që vendosin të marrin jetën e njerëzve të pafajshëm në një mënyrë, domethënë, tamam, është fjala arrogancë, është fjala që i shkon më shumë kësaj pune. Dhe aktet janë gati të njëjta, mund të shtuar kjo puna e terrorizmit vetvrasës. Dhe thjesht backgroundi ideologjik ka ndryshuar, por problemi vazhdo të jetë i njëjti. Problemi vazhdo të jetë çështja e Palestinës. Më tej kjo punë zmadhohet me hapjen e vatrave të reja të konfliktit, për shembull
10-vjeçari i embargos kriminale përmbi Irakun, i cili prodhoi dhjetra dhe qindra mijëra të vdekur dhe të dëmtuar nga uria, ose konflikte të tjera nëpër rajon, të cilave organizata të nëndeshme, qoftë kjo Al-Qaida apo të tjera, si thosh, i luajnë atë rolin e Robin Hoodit ose rolin e patronit edhe i marrin përsipër për t'i mbrojtur këto kauza nëpërmjet akteve të mirënjohura tashmë. Suočeni sa globalnim medijskim povezivanjem fenomena terorizma sa islamskim fanatizmom, muslimani širom sveta susreću se sa stereotipima koji izjednačavaju terorizam i islam kao veru. Elvis Naće, imam džamije Tabakve u Tirani, objašnjava da je islam vera mira i ljubavi. Më thënë të drejtën, mendoj që një nga problemet më të mëdha që lidhen aktualisht me muslimanët është ajo që kur flitet në të vërtetë për esencën edhe bazat e fesë islame, gjithmonë çdo musliman në çastin e parë nënkupton paqë, nënkupton dashuri, nënkupton mirësi, nënkupton bërjen e veprave të mira, nënkupton afrimitet tek Zoti. Dhe në të njëjtën kohë kur muslimanët vetë dëgjojnë që për to flitet në një mënyrë tjetër, përdoren terma si ekstremizëm, ose fundamentalizëm, ose terrorizëm, me thënë të drejtën, për muslimanët është një paradoks i madh. Ose ato nuk ndjehen mirë. Imенно насилство, терор, расизам, национализам, фашизам и така натаму, тоа се дефинирани поими, дефинирани категории, сепак настанати во една западна сфера. Тие настанале во Европа, во Запад. Меѓутоа, во источните култури, во источните цивилизации, например, нема во основа немало национализам, немало, мислам, фашизам, немало расизам, па и екстремизам во крајната смисла на зборот. Po ta shikosh mendje, hipet vetëm një shtet I cili quhet Afganistan, dhe është për masën e madhe muslimane është I vend I çuditshëm. Po të shkosh për shembull në vende të tjera islame, që nuk është nevoja ti përmend, do të shikojmë një jetë shumë normale. Por në media nuk shfaqen këto vende, të cilat mund të ketë paqe sociale, mund të ketë mirësi ekonomike, njerëzit janë shumë të qetë, janë shumë të sjellshëm, janë shumë të mirë. Po ta shikojmë nga 50 vende islame që mund të jenë neve na shfaqet më shumë Afganistani se sa vendet e tjera. U ovom kontekstu često se pominje I reč džihad. Za nemuslimanski svet, džihad znači sveti rat, I to rat svim sredstvima, usmeren protiv nevernika, tačnije svih onih koji nisu muslimani. Pojam džihad se zapravo često jednostrano tumači, kako od strane nemuslimana, tako I od samih muslimana. Аз искам да се спра върху думата джихад. Думата джихад е с арабски произход. Идва от корена джехеде, което означава полагам усилие, усърдие за нещо. Преодолявам определена трудност. Ние като хора на този свят преодоляваме трудност в живота си. Значи, ние се борим в този живот. И можем да кажем, че съответната дума на джихад е борба. Суштинска, она значајна, фундаментална борба е кога човекот ќе објави војна самиот на себе, кога судирите во себе, кои ги има меѓу доброто и злото, ќе надвладеат добрите алтруистички или конструктивни елементи во човекот, кога ќе ги надвладее тие лоши работи во себе, тогаш тоа е оној джихад, тоа е на настојување, тоа е на борба. Меѓутоа, денес тоа е она, мислам, фундаментална дефиниција на терминот джихад. Меѓутоа, терминот джихад во историјата на исламот е интерпретиран и на други начини. Тоа е борба за одбрана на државата, за својата земја, борба за одбрана на огништето и така натаму, во случај човекот да биде нападнат и да се брани. Domethënë, xhihadi teorikisht është një luftë që bëhet për të mbrojtur interesat e drejta të muslimanëve. Gjithashtu, domethënë në terminologjinë islame ky njihet me emrin xhihadi I vogël, për arsye sepse në termin xhihadi I madh ose përpjekja e madhe
është aktiviteti i përditshëm individual i muslimanit që bën ai për të fituar përmbi pasionet e veta të ulta. Për të përsosur për të bërë njëri i mirë, për shembull, për të fituar përmbi xhelozinë, përmbi ndjenjën e hakmarrjes, përmbi ndjenjën e themi që themën ty e kooperacisë, përmbi ndjenjën e egoizmit, përmbi për të fituar mbi tendencat përmbi epshin e tij që e shtyn bëj gjonat pamatura. Kuran, muslimanska sveta knjiga i glavni izvor islamskog učenja, često je interpretiran u zapadnom svetu kao bukvar verski motivisanog nasilja. Poznavaoci islama, međutim, tumače da Kuran izričito zabranjuje teror, a ubistvo nevinih ljudi tretira se kao veliki zločin. Nëse do flasim flasim për punën e terrorit, për shembull, është një koncept i mirënjohur në Kur'an ku thuhet që, do të thuhet dhe të mirën thuhet në Kur'an dhe të keqen ktheje me të mirë, sepse ai që sot është armik i betuar nesër mund të bëhet miku më i mirë. Do të thënë, ne jemi Kurani, pra fjala e Zotit që ne besojmë se është fjala e Zotit e zbritur nga Zoti, neve na urdhëron ose na këshillon që të keqen që na bën njerëzit t'u kthejmë me të mirë. Ислямът категорично забранява насилието. Това просто го забранява. Не може един човек да убие друг човек. Значи, в Корана се казва, че един човек, ако убие един човек, все едно убил цялото човечество. И мисля, че по никакъв начин не е оправдано. Техните действия не са оправдани. И не могат да се крият за това, че гонят някакви висши цели, висши идеали. Međutim, izlivi na frustraciji, preko ubivanja sami od sebe i drugi, može bi nedužni ljudi, ne je način na koji treba da se rešava rabotite i tako natamo. Međutim, tu kad se povrzani, kako što rekao, od jedna strana imame individualni takvi raboti, a od druga strana pak imame i institucionalni, definirani kako takvi teroristički akti, rušenje na kući, ubivanje na ženi, ubivanje na deca i така натаму, što nam istina predstavува една od големите спротивставени работи, мислам, спротивни работи на исламот и на духот на една религија и така натаму. Profeti Muhammed a.s. paqja e Zotit qoftë mbi të, në një fushat luftarake me cilën u ballafaqut gjatë misionit vet, pa midis të vrarëve të armikut pa një femër të vrarë. Dhe pamja e femrës vrarë e neveriti dhe i këshilloi luftëtarët, sepse lufta her pas here është e pashmangshme. I këshilloi luftëtarët musliman që të bënin kujdes gjatë luftrave që të mos preknin gratë ose fëmijët. Но от друга страна пък знам, че ислямът забранява категорично самоубийството. Това е човек, който се самоубие, не отива даже и в ада. То просто душата му изчезва. Това е един от най-големите грехове да се самоубиеш. Но въпреки това някои хора използват самоубийствените атентати като някакво средство за борба. И може би този проблем е много сложен. Не знам точно. Не знам коя страна има право. Може би за едните е освободителна война, обаче за другите те също дават някакви невинни жертви. Това си е тероризъм за тях. Това явление всъщност не е нещо, което става сред мюсюлманите само. Това явление е известно много преди тях. И самата дума камикадзе, тя не е мюсюлманска, тя не е арабска дума. Във войни много от хората, например пилоти, са се взривявали във вражеските позиции.
Разбира се, всичко това, което говоря, не оправдавам това действие. В същото време не го мотивирам религиозно. Но това си е решение на самия човек в определената ситуация, която в никакъв случай не може да се вземе и да се мултиплицира на всички мюсюлмани навсякъде. Do të them që thosh nuk justifikohet, do të thënë zona që ushtron terrorizmi është zonë tribale, nuk është zonë fetare. Do të thënë të vendosësh një bombë në Izrael, në mes të sheshit, ti ke mundësi të vrasësh njerëz të mirë, njerëz të këqij, musliman, të krishterë, ku e diun se çfarë. Në World Trade Center vdiqën njerëz të gjitha feve, kanë vdekur shumë musliman. Në bombat që u hodhën në ambasadat amerikane në Kenya, vdiqën shumë musliman brenda. Да, аз съм сигурен, че не водят до някакви резултати дългосрочно. Даже според мен не водят до някакъв резултат. Защото ние сме свидетели, където избухват бомби, убиват хора, накрая ги залеват и тя ги избиват и проблемът им не е решен. Një parim juridik thot haptas, qëllimi nuk e shfaqson mjetin ose si mund të njihet më ashtu, qëllimi nuk e justifikon mjetin, qëllimi nuk e pastron dot mjetin. Qëllimi dhe mjeti duhet të jenë njëkohësisht të larta dhe të pastra. Prandaj nuk mund justifikohet, për shembull, një njeri i cili për të shpëtuar fëmijët e Palestinës vret fëmijët e Izraelit, kupton? Domethënë, padrejtësia nuk lahet me padrejtësi, e keqja nuk lahet me të keqe. Ako prihvatimo princip da cilj ne opravdava sredstvo, neizbježno se postavlja i pitanje da li su vojne intervencije međunarodne zajednice protiv pojedinih država pravo rešenje za suzbijanje terorizma? По моите наблюдения, в момента международната общност се бори с всякакви средства. Най-напред с оръжия. Но може би трябва да се наблегне и на това, че да не се провокират определени общности към тероризъм. Защото, както споменах и преди малко за Палестина, хора, които са във война и водят някаква война и те, както казват, те нямат никакви оръжия, единственото оръжие за тях е тероризъм. Може би това е някакъв вид провокация към тях. Според мен оттам трябва да се тръгне, да не се провокират такива действия. Секоја идеја, например, денеска која потекнува или секоја вредност сака да стане универзална, општа. Она што јас го имам, тоа треба, она што важи за мене, треба тоа да важи и за другите луѓе и така натаму. И затоа јас мислам дека оно што меѓународната заедница што треба да настојува, мислам, во разрешување на тие конфликти, на тие терористички акти и така натаму, е да не се загрозуваат туѓите вредности, односно да не се загрозуваат туѓите традиции и тие луѓе кои ја градат својата екзистенција или ја гледаат својата перспектива во своите вредности, а не во туѓи. Mendoj që ato të cilët kanë mbartur mbi shpatulla ose mbartin mbi shpatulla mesazhin e paqes, unë mendoj që do të jenë më të durueshëm. Unë mendoj që ato të jenë të sigurt që Zoti e ka premtuar që paqja do të vinë tokë. Por vetëm se mendoj që edhe i këshilloj në të njëjtën kohë që ato nuk mund ta përhapin me qoftë edhe alternativa e fundit me dhunime dhe me vepra të cilat nuk janë të pëlqyeshme si tek Zoti edhe tek njerëzit në tokë. Nasilje kao najaktuelniji svetski problem ne zaobilazi ni najosjetljiviji deo Evrope, Balkan ili bure baruta, kako ga još nazivaju. Nakon krvavih ratova koji su obeležili raspad bivše Jugoslavije, na red je došla i jedina Jugoslovenska republika koja je izbegla građanski rat, Makedonija. Republika u kojoj pored većinskog makedonskog stanovništva živi i 25% Albanaca. 1999. godine u Makedoniji se prvi put pojavlja misteriozna albanska oružana formacija koja pod nazivom Albanska nacionalna armija, skraćeno ANA,
preuzima odgovornost za nekoliko akcija u kojima je ubijeno 20 makedonskih vojnika i policajaca. Ana, kako se navodi, za cilj ima ujedinjenje svih albanskih teritorija u jedinstvenu državu koja bi uključivala Albaniju, Kosovo, Zapadnu Makedoniju, jug Srbije i severni deo Crne Gore. – 2001. godine, nakon prvih sukoba sa makedonskim snagama bezbednosti nedaleko od sela Tanuševci uz granicu sa Kosovom, u žižu javnosti dospeva makedonski UČK. Ubrzo zatim, grupa albanskih ekstremista zauzima staru tursku tvrđavu iznad Tetova, a u sukobu sa makedonskim snagama bezbednosti ranjeno je 16 policajaca. Oružani sukob između makedonskih snaga bezbednosti i pripadnika UČK još više su razdvojili dva naroda. Ipak, u pojedinim delovima Makedonije postoji međunacionalna tolerancija. Selo Trnovo ima oko 1000 kuća, 4 fabrike i nekoliko škola. Njegovi stanovnici, Makedonci i Albanci, već vekovima žive zajedno u miru. А селото Трново и Магарево за време на Првата светска војна и после Првата светска војна, да речем, имаше повеќе етничко влашко население и албанско население и еден дел македонско население. Така да разликите во тие говорни и верски и национални обележја, да речем, разлики не постоја помеѓу народот, помеѓу луѓето. Ево, конкретно, например, ако се, присеќајќи се на тој период, да речем, местото население, од албанското потекло, да речем, секако дека и тие на свој начин го доживуваат тој период. Прибедејќи не е лесно некој кој што, например, со време градел куќа, да му се пали куќа или да се раселува и така натаму. Кога стануваше избор, например, за раселување и по некој поделби на територии и така натаму и сека. Затоа што во меѓусебните комуникации, каде би отишле, се прашуваат и самите албанци, вика, каде би отишле ние? И каде би дошле, вика, тие од спротивната страна. Кога ние сме овде родени и кога велиме дека секој камен си тежи на своје место. Па видете, јас моје лично мислење, дека тие односи, баш они, обичните граѓани, односно жители, и од двете заедници, да речем, и од македонскиот блок, и од албанскиот блок, сигурно дека тие не ги нарушиле односите помеѓу себе, него мене ми се, по моје размислување, дека тоа е направено од некоја друга страна, да речем, за некои други интереси. Затоа што обичниот човек нема што да дели. Обичниот човек може да ја дели само она тешката судбина помеѓу нив. А кога е тешко кај секого.
Tokom sukoba koji je trajao 7 meseci, ubijeno je oko 80 pripadnika makedonskih snaga bezbednosti, dok albanski gubici nisu saopšteni. Borbe su okončane potpisivanjem Ohridskog sporazuma, kojim je započeo proces političkih i socijalnih reformi u korist albanske manjine. Ovaj sukob nije narušio dobre komšijske odnose između Makedonaca i Albanaca u selu Trnovo. Моментално кај нас во овие села, Трново, Магарево, немаме никаков проблем. Добро живееме, добро имаме живеено и досега. Старите, татковци, дедовци, предедовци, сите имаме живеено многу добро. И ден денеска многу добро живееме. Немаме никаков проблем. Проблемите може би беа немалце подалеку некаде од кај нас немаше таков проблем, да речем, на палење, на уништување, на омаловожување, на малтретирање и така натаму немаше такви работи, да речем. Комуникациите беа нормални, да речем, помеѓу нас, затоа што неколку пати се сретнавме, нали, со брати и така натаму, комунициравме ние, разговаравме, се договаравме за некои работи и така натаму. Меѓутоа, еден страв постоеше. Сепак се чувствуваше еден страв, пак кај народот една несигурност од што ќе биде од денес до утре, затоа што не се знаеше, да речем, до каде може да стигне таа ситуација, да речем. Меѓутоа, брзо тоа се смири, се нормализира сето тоа и тој страв подеднаш се исчезна и сега е сосема нормално, да речем, нема некој проблем. Тогаш кога се палија куќите во Битова, доста фамилии македонски ми се јавија мене на телефон. Джевде, ако има некој проблем, стани, земја фамилијата, дојди кај мене да спиеш, да не се случи нека работа. Ама немаше никаков проблем. Албанци овде имаат од време, пред 400-500 години. То дедо мој бил тука, имал, да речеме, бил првиот Мемет, Ајдин, Таир, Аќив, па јас, пет по 60 години, тоа се 300 и нешто години. Тука сме родени и тука и се оставаме до век. Нема тука потаму кај дојде, тоа е родно место наше. Не сме ние дојдени овде и си живееме со луѓето. Мислам со македонците, од убо најубо. Се каниме на свадби, заедно, свадби, радост, јадост, да речеме, умирачки, и мора да си поможеме. И за работа иде така, за работа треба нешто вамо, таму. U skladu sa Ohridskim sporazumom, mirovne snage pod vojstvom NATO nadzirale su prikupljanje oružja od nacionalne oslobodilačke armije. U albanskim oblastima sada rade multietničke policijske snage, ali je situacija u Makedoniji i dalje veoma napeta. Јас моментално не верувам. И да не дај Господ да има војна, војна не ќе има никој, сакаме мир, добар живот, работа, друго ништо. Да, тоа не е само изгледа да биде крај, оди нема никој тако да буде за војна. Видео војната дека што дојде, зло. Сразува куќа, луѓето бегаат вамо таму. Нас не е жал таму кога што слушам дека не осте во куќа нивна. Не е битно дека е македонец или влав или турчин. Секој да си биде дома, војна никако да не се споменуваат. Ние оставаме таква наследство, војна да не се спомена. И со војна, со Ана и со Мана, таму како се вика тие, никако во тие работи не мешаме.